Viene el centro al área, el cabezazo por ahí, Bolillo, viene el remate, señores, otra, otra vez al medio. Cáceres, la pone un poco, que bien ha hecho, ¿eh? Cáceres, Cáceres, ¡Ay! poquito y ahí este centrales. ¿Te acuerdas la de pasada? Viene el centro, el cabezazo. Derecha, a ver cómo termina esta pelota, ahora se mandó por la derecha, ¿eh? Va Acosta al centro, el arquero. Estaba en el primer plano, atento. Villalba. Linda triangulación, Santander, el centro, el jugador de Capiatá. Te dije el número fue el 18. ¡Baja el ritmo! ¡Dale! ¡Piso, sí! ¡Lo que hablamos, Hugo! Joven por allá. Joven por allá. ¡Que no salga solo! ¡Dale! ¡Bien, Samu! ¡Bien! ¡Ataca al área! ¡Oh! Va, señores, La red, el centro, está ahí, la domina, Hugo Cortita, viene el remate. ¡Ya pase! ¡Firme, Lolo! Ndaiko'ái la piki. Ndaiko'ái la piki. Mar. Para Acosta, Acosta, señores. Date vuelta. Dentro, dentro, por dentro. Bien. Espera, espera. Keitei capitán avei Paraguay. Volante sorpresa, quedó. Todo. ¡Salí, Hugo! ¡Salí! ¡Dale! ¡Que fue larga! ¡Que fue larga! ¡Dale! Bien. Fabricio. El hermano, El hermano. Está bien, Juan, ¿sabe cuál es? Está bien, está bien. Segundo tiempo, para cortar distancia. Resultado no se ha dificultado, ¿eh? ¡Caray! ¡Golazo! Ya era. Hola. En el descuento ya 0 a 0. Gol libre. Toma, Le ganó a Nacional. ¡Apoyate de espalda, Samu! Arriba, arriba, Lola. Va por izquierda, la tiene Ramírez, llega bien tocadito, que está el centro al área. Palo. ¿Eh?